SIK Namminersorlutillu Oqartussat sulisut aningaasarsiaasa qaffannissaannik isumaqatigiissuteqarmatali qaammatit pingasut qaangiussimalerput. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni SIK-mi ilaasortat aningaasarsiamik qaffaassutissaannik utaqqikatalluinnarput. Soorunami taanna isertuussassaanngilaq aamma utaqqikatatseqarpoq. Ingasappallaaqaaq utaqqineq taamatut sivisutigisumik. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. SIK Namminersorlutillu Oqartussat sulisut aningaasarsiaasa qaffannissaannik isumaqatigiissuteqarmatali qaammatit pingasut qaangiussimalerput. Aningaasarsiaqarnerulertussalli qaffaammik suli takusaqanngillat. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata Namminersorlutillu Oqartussat aningaasarsiat pillugit februaarip 19-ianni isumaqatigiissutaat ilaasortat kaasarfiinik suli oqimaannerulersitsinngilaq. Taamani saqqummiunneqarpoq ilaasortat akunnermut agguaqatigiissillugu 2 koruunimik 15 ørimillu qaffaavigineqarnissaat anguneqarsimasoq. Isumaqatigiissut SIK-p ilaasortaanut Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiini nunatsinnilu kommunini sulisunut 6700 missaanniittunut atuuppoq. SIK Namminersorlutillu Oqartussat isumaqatigiissutaat pisoqaq siorna marsip tungaanut atuuttussatut isumaqatigiissutaagaluarpoq, maannali tassa suli taarserneqarani. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni SIK-mi ilaasortat aningaasarsiamik qaffaassutissaannik tassa reguleringisinissaminnut utaqqikatalersimapput. Sulili minnerpaamik qaammatini marlunni pingasuniluunniit utaqqisariaqassapput. Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni QSIP sinniisumi ilaasortat aningaasarsiat qaffaassutissaannik utaqqikatalersimapput. Soorunami taanna isertuussassaanngilaq aamma utaqqikatatseqarpoq. Paamiuni SIP-mi ilaasortat aamma utaqqikatapput. Ingasappallaaqaaq utaqqineq taamatut sivisutigisumik. Aningaasarsiammi naammakkunnaarsorinеqarput. Ilaasut tamarmik akitserarnikut aningaasatigut soorunami pisiniutissaat killeqalernerupput. Nikuupput. SIK-mi ilaasortat aningaasarsiamik qaffaassutaat qaammatit marluk pingasulluunniit qaangiuppata kingumoortumik tigusinnaassagaat SIK-p siulittaasuata naatsorsuutigaa. Tassa aningaasarsialeriffimmi aamma suliarineqaqqaassagami kingumoortumik aamma regulerisiassat aamma misissorneqaqqaassagamik taannalu aamma annertulaarpoq. Taamaattumik qaammatit marluk pingasut qaangiuppata ilimanarsinnaavoq kingumoortumik taava taakku aamma tigussagaat. Isumaqatigiissutinilu assigiinngitsuni 26-usuni tapit mikinerit 58 peerneqarallartariaqarsimasut SIK-p siulittaasua oqarpoq. Sapaatip akunnera ataatsip matuma siornatigut aalajangerpugut tassa takusinnaanngoratsigu taakkua tamaasa utaqqissagutsigit taava immaqa aatsaat decembarimi qaffaasoqartariaqassasoq. Tamannalu ilaasortatta utaqqisinnaanngilaat, taamaattumik aalajangerpugut tassa taakkua maannakkut unitsikkallarlugit tulliani isumaqatiginninniarnermi aatsaat taakkua ilanngutissallugit kisitsisit eqqorpissaartut taamanikkornissamut pigereerutsigit. Tapeeqqat peerallarneqartut ilaatigut makkuupput. Tassuarlu assersuutigalugu pikkorissutsimut tapit, portørit sulinerannut tapit, ilinniarsimanngitsut pikkorissutsimik tapit, tassorpassuupput. Taakku assersuutigiinnarlugu taakkua pingasut. SIK-mi ilaasortat kingumoortumik aningaasarsinissaminnut qaammatini arlalinni suli utaqqisariaqalernerat ilaasortat ilaasa paasilluarsimavaat, ilaalli utaqqeqqissinnaannginnerarput. Tupinnaqaaq taamatut sivisutigisumik aamma utaqqeqqissagit. Imaassinnaagami aggustippat septembarip aamma suli tiginngikkigut. Aamma ilai paasinnipput, soorunami ilai utaqqikatapput, aamma isumaqatigiissut ilumoorputit. Siorna 2018-imi aprilip aallaqqaataanili isumaqatigiissuteqariartussaagaluarami taanna sivitsortoorami. Pissarsiat aallartaani uppernarsaatissamik ilanngussallutik. Nanortalimmi sumiiffinni marlunni piaaraluni unnuaq ikuallatsitsisoqarsimaneranik Nanortalimmi politiit unnuaq kalerrinneqarput. Butik 44-mi Café 44-milu piaaraluni ikuallatsitsisoqarsimasoq politiit ilisimatitsipput. Butik 44 Café 44-lu imminnut 100 meterinik ungasissuseqarput, tamarmillu inummit ataatsimit pigineqarlutik. Ikumasinnaasunillu eqqaani nassaartoqarpoq. Pasisaqartoqanngitsoq tigusarinnittoqarsimanngitsorlu pisorli misissuiffigineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit paasissutissiisartuata Camilla Palmanip oqaatigaa. Timmisartut malersuutit nunatsinni pissariaqartinneqalersinnaasut Danmarkimi illersornissamut ministeri Claus Hjort Frederiksen oqarpoq. Rusland Issittumi sakkutooqarfinnik sanaartuleruttorpoq. Ilaatigut timmisartunik malersuutinik qeqertami Nakruaskøjimi Svalbardip kangisinnerusortaaniittussanik nunatsinnit 1000 kilometerisut ungasitsigisumiittumi. Tassanngaanniit russit timmisartui Kalaallit Nunaata qulaanut assersuutigalugu Pituffimmut ingerlaarsinnaapput. Aviisi Berlingske taama allaaserisaqarpoq. Russit timmisartui unioqqutitsillutik Kalaallit Nunaata silaannartaanut pigaluarpata danskit sakkutuuisa timmisartuinik russit timmisartuinik peeqqusisinnaasunik peqaranilu nakkutilliivimmik Kalaallit Nunaata silaannartaanik illersuisussamik peqanngilaq. Upalungaarsimasuutitaqarnermi timmisartut malersuutit ikinnerpaamik sisamat pisariaqartinneqassapput. Timmisartunik malersuutinik Amerikameersunik 66 milliarder koruuninik akilinnik pisinissaq Folketingimi amerlanerussuteqartut aalajangerpaat. Umiarsuaq aaqqissuiartortoq Horizon Enabler sikorsuaqarnera pissutigalugu aaqqissuussisinnaanngimmat Kujataani internetsimut attaviit ikinneqaqqipput. Tele-Post sapaammi taama nalunaaruteqarpoq. Nalunaarutit malillugit siku allanngornavianngilaq umiarsuullu utaqqinerani atuisut attaveqaataat ikinneqaqqissasut Tele-Post aalajangerpoq. Imaatigut kaappilimik aaqqissuussineq ullunik 15-iniit 20-nik sivisussuseqassasoq naatsorsuutigineqaraluarpoq. Una arnaq tununniittoq tassalu Grete Heilmann ukiuni 38-nngulersuni Kangerlussuarmiuuvoq. Kangerlussuulli mittarfissuartut atorneqarunnaarnissaa ilaatigut peqqutigalugu nuunnissaminik pilersaartunut ilaalluni. Nuunniarneq imaannaanngitsoq. Ilaqutariimmi illortilluunniit tunisinnaanerlugu qularaat. Manna uummatigaara tamaat. Grete Heilmann sulereerluni pisarnermisut illumik silataanni seqinnisaarusaarpoq. Kangerlussuarmi upernarluni kiatseriivissimavoq. Assuunganarpoq illorpullu nuanneqigami. Mannami ungagigaluaqalugu Kangerlussuup mittarfissuartut atorunnaarnissaa siunissaalu uinilu qularigamikku meeqqatik malillugit Danmarkimut aappaagu nuunniarlutik pilersaaruteqarput. Pilersaarutaagaluarpoq. Kisianni ajunngitsumik erillappat imaassinnaavoq suli maaniilaartugut. Nuunniarnerli nalorninermik aamma malitseqarpoq. Ilaqutariit 2006-imi illutaarput, taannalu nuulerunik tunisinnaanerlugu qularaat. Akisunerpaamut tunissavarput ilaa. Kisianni kia pisiareerusuppa manna matunniassappat isaasalerlu. Akisunaaratarsinnaavaammi. Erngummatigisorujussuuarput annaasaqaatit amerlassaqigamik. Grete Heilmannikkut nunaqarfimmik siunissaat pillugu kisimik ernumanngillat, suleqatigiullutimmi siunissartik eqqartortarpaat. Ukioq manna kingusinnaartoq. Oqaluuserisarparput. Immaqa massakkummi piareersaliinnarutta aallarnissatsinnut. Qulakkeerniarlugu suliffissaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiortoqarneratigut Kangerlussuup mittarfiata mittarfissuartut atorunnaarnissaa pilersaarutaavoq. Ajornerpaamillu pisoqassappat heliportiinnanngorsinnaalluni. Tamannali nunaqqatigiit erseqqissumik suli paasinngilaat. Kangerlussuaq Amerikamiut sakkutooqarfiata mittarfittut suli atorusukkaat. Som det ser ud lige nu, så Lars Løkke Rasmussenip KNR-imiit apersorneqarnermini qaammatialuit matuma siorna oqaatigaa. Det er jo positivt set med mine øjne. Kangerlussuullu siunissaa pillugu suleqatigiissitaqaraluartoq nunaqqatigiit nunaqarfimmik ukiualunnguit qaangiuppata qanoq inissinnissaa erseqqissumik paasinikuunngilaat, paasisaqarusuppullumi. Nalornisitsisorujussuuvoq. Mannalu illu isikkivillumi Gretap uiatalu aappaagu qimaratarsinnaasaat maqaasissanerini aperineqarami ima akivoq. Ilaanassaviuk? Ilaanassavara. Inuunermami annerpaamik maani najugaqarama. Kangerlussuarmiulli qaammatialuit matuma siorna neriuutigisinnaasaminnik tusarlerneqarput. Danskimmi aamma Amerikamiut sakkutuuisa Kangerlussuaq ukioq naallugu miffigisarnissaanut suli pisariaqartissagaat ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip oqaatigaa. Tamannali aamma qulalерsitsivoq nunaqarfimmi sakkutooqarfiinnartut atorneqalissappat pissutsit allanngorluinnarsinnaaneri nunaqarfinni aqutsisut siulittaasuata aarleqqutigaa. Tamakkutaartoqqinngitsoornaviannginnami. Knud Olsenip nunaqarfinni qulaaniit isiginnaarusaarpaa. Maannakkullu inissisimanera eqqarsaatigissaguniuk nuannaarutissaqarpallaanngilaq. Siunissaa killilerujorujussuuvoq. Taamaalillunga aamma immaqa. Nuummili Ilulissanilu mittarfissualiortoqarneratigut Kangerlussuup mittarfissuartut atorneqaannarnissaa nalorninarseruttortoq Kangerlussuaq qallunaat Amerikamiullu sakkutuuisa mittarfittut ukioq naallugu suli atorusukkaat ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip marsimi apersorneqarnermini oqaatigaa. Tusagaq nuannaajallaataasoq. Aallaqqaammut nuannaarpugut soorunami taava kisianni. Knud Olsenimi kisiannimik eqqarsapiloorpoq. Oqaaseqaatini paasigatsigu sakkutooqarfik taamatut eqqaaneqarmat uanga soorlu nammineq imaat, Amerikamiut maaniinnera sulisimatilunga tassunga taava utersaaqqiinnarpunga imatut paagillugu ilaquttakka ilagisinnaajunnassavakka sakkutooqarfittut imaattorp, ingerlatinneqalerpat nukappissaq imaluunniit, kisermaat kisimi sulisinnaanngussagaanni. Tamannali tassa ilumut piviusunngussanersoq suli ilisimaneqanngilaq, Kangerlussuaq heliportinngussanersoq, mittarfittut naannerusutut atuutissanersoq, Amerikamiut danskillu sakkutuuiniit qanoq atorneqassanersoq suli erseqqissumik paasissutissiissutigineqanngilaq aalajangiunneqarsimananilu. Tamanna nunaqarfimmut akisunaarneqarpoq. Innuttaasummi suliffissaqarumallutik illoqarfinnut allanut nuuttalersimapput. Tusaqqaaramikkuli mittarfittut atorunnaariartornissaa taava suliffissat nutaat ujartorneqalerput. Unikaallariarlutik aamma massakkut kisianni aallarteqqipput. Innuttaasulli 500 missaanniittut siunissartik suli nalornisigaat. Imaappoq innuttaasut suli qulakkiivinngilaat qanoq inississanerlutik. Taamaattumik Kangerlussuarmiut nunaqarfimmik qanoq siunissaqarnera paaserusulluinnaleqqavaat nunaqarfimmilu aqutsisut siulittaasuat oqartussanut kaammattuivoq. Uagut kissaatigigaluaratsigu aammalu Qeqqata Kommuniata paaserulluinnaraluarpaat qanoq inissiniarnersugut kisianni ingerlariaqqissinnaanngilagut suminngaanniillu aallartissanersoq nalutiguuvoq massakkut maannakkumut allat. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen Kangerlussuarmiut ernumasut pillugit apersorusullugu maanga aallakaatitatsivimmut pulaarsaraluarparput. Taanna peqataasinnaannginnerarpoq allakkatigulli akissuteqarluni. Kangerlussuarmi innuttaasut siunissartik pillugu nalornineranni paasilluarpakka. Matumani innuttaasut siunissamikkut attaveqaqatigiinnermut nutaanik eqqorneqartussat 500 missaanniittut pineqarput. Karl Frederik Danielsen ilaatigut taama allappoq. Taassuma aamma erseqqissaatigaa danskit illersornissaqarfiata Kangerlussuarmiiginnarnissaminnik kissaateqarnertik saqqummiussimammassuk. Amerikamiulli illersornissaqarfianit toqqaannartumik saaffigineqarsimanatik. Danmarkimili illersornissamut ministeri suleqatigalugu illersornissaqarfiup Kangerlussuarmiiginnarnissaanut atatillugu kingunerisassanik periarfissanillu misissuisussamik pilersitsiniarlutik aalajangertut. Suliarlu taanna aasamut naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqartoq. Naalakkersuisut taanna suleqatigiissitaq aamma kommuni suleqatigalugu suleqatigiissitaq piareertinnagit annerusumik oqaaseqarusunngillat. Suleqatigiissitat naammassisaat tunngavigalugit oqaaseqarnissartik kissaatigigamikku. Tamatta siunissaq alapernaaffigaarput Kisiannili siumoortumik oqaaseqassagutta suleqatigiissitat suliaminnik inerniliussutissaannut akuliutissaagut. Ilulissani arsaattarfimmik qulisamik sanasoqarnissaanut peqatigiiffik suliniuteqartoq Avannaata Kommunianit maanna suleqatiginiarneqalerpoq. Taamaaliornikkut aningaasaateqarfiit nunatta avataaniittut suliniummut aningaasaleeqataasinnaanissaat neriuutigineqarpoq. Kommunip massakkut suliaritippaa ikani takuneqarsinnaavoq ivigaasaqqaneq qallingaq arsaattarfissaq, taakaniittussaavoq, taava uagut pilersaarutigisarput eqqaanilluni multiarenassaq uani nunaminertami suliarineqarnissaa siunniunnikuuarput. Takorluukkatut titartagartai pigineqarput. Sananeqassappalli akisuvoq. 140 millioner koruunimmi angullugit akeqarnissaa tagginneqarsimavoq. Nalitut aningaasat tungaatigut taamaattumik imaasiallaannaq piviusunngorsinnaasimanngilaq. Ilulissani qulisamik arsaattarfissatut suliniut peqatigiiffimmit ingerlanneqartoq pineqarpoq. Taanna arsaattarfik angissutsimigut FIFA-p akuerisaatut angissuseqassasoq takorloorneqarpoq. Kisianni aamma kulturikkut pikialaartitsinerni allatigut atorneqarsinnaasoq. Massakkut qujanartumik Avannaata Kommunia suleqatigiilerparput, taanna piviusunngornissaa neriuutigalugu ajornannginnerussasoq. Peqatigiiffiummi Danmarkimi aningaasaateqarfiit annersaasa ilaat A.P. Møller Fonden siornaat aningaasatigut tapiissussatut iluatsingajassimavaa. Aningaasalli nunatsinni suliniummut allamut tunniunneqarsimapput. Taamaattumik suliassagunga multiarenassamut qanittuaraagaluarpugut, immaqa taamani oqaatigineqarsinnaavoq, kisianni fondi angisooq aningaasaliisariaqarpoq. Avannaata Kommunianilu kommunalbestyrelsi sapaatip akunnerani uani immikkut ataatsimiilerpat multiarenassaq kommunimit suleqataaffigineqalernissaa ilanngullugu eqqartorneqassaaq. Aamma isussuunneqarnikuugatta fondininngaanniit pisortat tunuliaqutaappata taava pilersaarut pilersinneqarnissaa tuaviornerusumik pisinnaasoq aammalu aningaasalersorneqarnissaa ajornannginnerussasoq. Taamaattumillu tassa Avannaata Kommuniata allattoqarfianit suliassap ingerlatilernissaa akueritinniarlugu kommunalbestyrelsimut eqqartugassanngortinniarneqalerpoq. Tassa soqutigiuarnikuuara multihali pilersinneqarnissaa aamma Ilulissani timersortarfeq eqqarsaatigigaanni pisariaqarpoq timersortarfiit ilanissaat aammalu arlaatigut piorsaqqinnissaq. Uagut peqatigiiffitsinninngaanniit una piviusunngussappat Avannaata Kommunianut innuttaasunut tamanut tunniullugu tunniuttussaavarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.